Cześć, z tej strony Radek Orszewski. Zapraszam Was do wizualizacji tematu, który poruszam w bieżącym odcinku podcastu Kanban przy kawie. A więc czy Kanban i OKR-y idą w jakiś sposób ze sobą w parze. W odcinku i w towarzyszącym mu poście opowiadam o dwóch aspektach i te same dwa aspekty spróbujemy tutaj zwizualizować. Z jednej strony, czy Kanban i wizualizacja, którą proponuję, jest czymś pomocnym, żeby zarządzać OKR-ami, ich przygotowaniem, ich śledzeniem, patrzeniem na rezultaty, a z drugiej strony, jeśli Wasza organizacja używa OKR-ów i macie jakąś wizualizację pracy, to czy również powinniśmy widzieć to w jakiś sposób na naszej tablicy, na naszej codziennej wizualizacji pracy. Zapraszam na wizualizację, na filmik, który być może podpowie Wam, jak te rozwiązania zapleść w Waszej rzeczywistości. Pierwszą sytuacją, którą spróbujemy zwizualizować, jest to, czy Kanban jako system, jako tablica mogą posłużyć do wizualizacji pracy nad OKR-ami. Zastanówmy się nad tym, jak wygląda ich cykl życiowy. Przede wszystkim zaczynamy od tego, że mamy jakiś proces przygotowawczy czy ustalania takich celów na najbliższy okres. A więc moglibyśmy sobie powiedzieć, mamy jakiś status, nazwiemy go tutaj roboczo in preparation, a następnie takie elementy prawdopodobnie przechodzą dalej jako takie, które ustalamy, które rzeczywiście chcemy w najbliższych okresach zrealizować. I to nazwiemy sobie tutaj tak z angielska agreed, a więc coś, co do czego się, można powiedzieć, zgodziliśmy. Prawdopodobnie tych elementów w przygotowaniu będzie jakaś liczba. Prawdopodobnie też nie ma sensu nadprodukowywać takich elementów na następne okresy, ponieważ nasza strategia czy nasze kierunki mogą ulegać zmianie i prawdopodobnie jeśli używamy, powiedziałbym, sensownie OKR-ów, to również limitujemy tą liczbę bieżących. Ja tutaj nazwę właśnie może current, bieżące, te, które w tej chwili próbujemy zrealizować. Jeżeli taki OKR zrealizowalibyśmy w całości lub częściowo, to oczywiście też chcielibyśmy to jakoś zwizualizować, na przykład osiągnięciem takiego stanu achieved. To, co sobie tu naszkicowaliśmy, to może być oczywiście właśnie taki szkic tablicy czy przepływu na tablicy Kanban i możemy się zastanowić, czy właśnie tego typu wizualizacja nie byłaby dla nas pomocna. Dlaczego? Przede wszystkim dobrze wiedzieć, jakie cele mamy obecnie obrane, które chcemy zrealizować. Ja tu je szybciutko zakoloruję, ale wiemy, że nie są to takie rzeczy, które nie są gdzieś podzielne w środku, ponieważ prawdopodobnie do nich mamy popodłączane różne właśnie rezultaty, mierniki, które chcemy osiągnąć, czy przez osiągnięcie których ufamy, że uda nam się zrealizować te cele. Tu pomocne może być właśnie zwizualizowanie tego w postaci jakichś podzadań albo checklisty przeniesionej na samo zadanie. Tutaj narysuję takie alternatywne rozwiązanie, gdzie będziemy mieli na przykład checkboxy. Możemy się zdecydować na którekolwiek z nich. A więc wyobrażamy sobie, że te dwa w statusie achieved to są takie elementy, które rzeczywiście albo w całości, albo nie, ale zostały domknięte. Możemy też widzieć, jaki jest progres, albo taki zero-jedynkowo, albo gdzieś tam w jakiejś szerszej skali, związany z tym, co realizujemy. I oczywiście takie zrealizowanie czy upływ tego timeboxu, który sobie na to dajemy, może spowodować przesunięcie. Co jeszcze można byłoby tutaj z praktyk Kanbanu zastosować? To jest przede wszystkim limitowanie pracy w toku. Wszyscy znamy taki żart, że tutaj macie najbliższy okres 25 celów strategicznych. To nie jest to coś, co byśmy chcieli zobaczyć, a więc być może powinniśmy sobie powiedzieć, że w bieżącej chwili takich elementów, które są, można powiedzieć, opracowywane, realizowane, jest nie więcej niż ileś i podobnie, tak jak powiedzieliśmy, nie ma sensu nadprodukowywać tych elementów na przyszłość, ponieważ one się mogą, mówiąc tak roboczo, przeterminować.
Natomiast byłoby też niebezpiecznie, gdyby tych elementów na najbliższe okresy nie było. I tu możemy zastosować taką technikę, gdzie powiemy sobie, że również chcielibyśmy mieć nie więcej niż 3, ale na przykład nie mniej niż 2 takie cele albo jeden na najbliższy okres. Tak jak widzicie, w prosty sposób możemy zwizualizować pracę nad OKR-ami, bardzo często w tym narzędziu, w którym pracujemy na co dzień, ponieważ może być to coś bardzo prostego typu Trello czy Asana, po bardziej rozwinięte narzędzia, niekoniecznie właśnie dedykowane do OKR-ów, ale takie, w których śledzimy naszą bieżącą pracę. Drugim podejściem, które łączy Kanban i OKR-y, jest to, że jeśli na tablicy naszego zespołu, nie jest to istotne tutaj, czy jest to zespół usługowy, produktowy, pracujący właśnie w Scrumie, czy jakby beziteracyjnie w sposób ciągły, to prawdopodobnie ten zespół będzie się zajmował różnymi elementami pracy. Niektórymi to będą jakieś elementy związane z rozwojem nowych funkcjonalności czy produktu, być może jakaś praca utrzymaniowa, być może jakaś praca reaktywna. Natomiast bardzo często te zespoły będą miały też jakieś cele, które będą spływały na nie właśnie z tych OKR-ów, a więc mówimy sobie, mamy jakiś objective 1, który ma jakieś przewidywane przez nas rezultaty, które chcemy zmierzyć i prawdopodobnie chcielibyśmy, żeby ten zespół również towarzyszył w osiąganiu tych celów przez swoją pracę, co może spowodować, że tak na dobrą sprawę zobaczymy, że tu użyjemy takiego kolor kodu, temu celowi będzie podporządkowana część pracy, która będzie płynęła na tej tablicy, natomiast inna część pracy, inne typy elementów, inne inicjatywy, nad którymi ten zespół będzie pracował, mogą być tak na dobrą sprawę na przykład związane z jakimś innym projektem, inicjatywą, produktem, który w tych naszych celach strategicznych nie jest zawarty. Poprzez to, że zwizualizujemy właśnie w postaci na przykład wyróżnienia wierszy, takich, gdzie powiemy sobie, tutaj mamy takie OKR related, podporządkowane OKR-om, a tutaj mamy non-OKR, będziemy mogli lepiej nawigować tym, w co my wkładamy ręce jako zespół. A więc jeżeli będziemy mieli bardzo dużo elementów związanych czy niezwiązanych z OKR-ami, a będziemy mieli przestój elementów związanych z nimi, to prawdopodobnie nie jest to sytuacja, którą chcemy osiągnąć. Jednocześnie możemy wyobrazić sobie sytuację taką, w której różne cele będą spływały, tak, czy wpływały na pracę tego zespołu. No i teraz być może lepiej jest osiągnąć jeden dobrze niż 2 tylko po części, więc tutaj moglibyśmy zastanowić się nad iloma celami my w tej chwili pracujemy, bo taki wielocel, podobnie jak wielocel sprintu, to nie jest coś, co ma sens. Takich aspektów wizualizacji może być więcej. Ja tu zaproponowałem wiersze, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy zastosowali jakiś inny wyróżnik, na przykład jakąś etykietę, która będzie widoczna na elementach, a więc będziemy wiedzieli, że te, które mają jakąś określoną etykietę, są związane z tymi celami, natomiast te, które jej nie mają, tego wyróżnika mieć nie będą. Mam nadzieję, że w tym odcinku znaleźliście trochę wizualnej pomocy na temat tego, że Kanban i OKR-y mogą iść w parze, jedno może wzmacniać drugie i jeśli ten odcinek był pomocny, podzielcie się nim, polajkujcie go. YouTube cały czas jest nowym kanałem, na którym Kanban przy kawie próbuje zdobyć zasięgi, widoczność, więc jeśli podzielicie się tym odcinkiem z kolegą czy koleżanką, to będzie naprawdę wielki, wielki dar dla nas. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam, mówił Radek Orszewski.